Ó Rabbul Alamin, Arkanor zominottú azanor awaz tor arcor maze no bazer Allah. Rabbul Alamin, añára guná goijjí dé Allah, dec sára goijjí dé ekrar gorí. Allah, tui añárare, Allah, tui añárare, Allah, añárar gunáre maf gorí di. Arkanor mosjidor maze abar azan óibolla toufik de Allah. Mosjid madrasar maze Kurane Pak, Buhári, Muslim, Tirmizi, wagaira wagaira hádisor kitab ól foraibálla suzuk gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, añárar biyaram ólor biyaramore cefa gorí de Allah. Bekosure bana asé de kodi ólore halas gorí de Allah. Allah, hás gorí añárar mozlum ól, hotoror baf maze alim ói golile, Allah, hotor zauri ba, Allah, gasor agat uçí goi hotor ni. Allah, Allah, hotor ni meza bútore gole goi, sogunore fiñarai fele. Allah, Arkanor, Allah, Arkanor baf maze dutinga alim ói golle de. Arkanor musolman zikka barikka cini giyé goi Allah. Allah, aziya duniyar bibinno ziyólar maze Arkanor mozlum ól beci bana asé Allah. Hás gorí India, Borma, Malaysia, Indonesia, Saudi Arab, ze ze zaga ólor maze Rohingya ól bana asé Allah, e Rohingyare Allah halas goríballa tui bade kiyó nai Allah. Allah, Rohingyattú suriballa foicá nai. Rohingyalla madoiya tui bade kiyó nai. Allah, bibinno ziyólhana ólor maze mozlum Rohingya ól zedún kodi boni asé, beggúnore Allah, tui halas gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, Yusuf alaihissalamore tui ziyólottú nelai, Allah, tui maa bafor cehera dahái faijjós. Bekosure bana asé de Rohingyar kodi ólore ziyólottú halas gorí di, maa baf, bái bondú ól egana guccíl loi hotá hoibálla surot foida gorí de Allah. Allah Rabbul Alamin, kúzi no zanir, magi no zanir. Allah, tui añárar kúza sára, maga sára, añárattú ziín lager iín tui zanos. Allah, kúza sára, maga sára, tui añárar dilor moksud arman ól fura gorí de Allah. Rabbul Alamin, dui nomboror juwan óle Allah, mili zuli, Allar banda gerami Muhammad Salam sáfor fuain beggún loi mili, Mastor Cofik tará, Allah, dui nomboror juwan óle, Allah, aziya saidde buli, piyo búa báittu, finikka báittu, embái báittu, Allah, nazaiz ham no gorí, dúl tabala nas gan no gorí, Allah, nizor rotor hamair foicá hóssa gorí, Allah, tore razi goríbolla Kurani mahfil kaim gorí, Allah, tottú ki mager tui zanos. Allah, ze wazor maze goille de, juwan, bura, gura, maiya, morot zedún asé, beggúnor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Rabbul Alamin, aziyar mahfil aizon goijjé de, gura gura, Allah, goribul guraba, Allah, sáhar no hái, hoor no kini, bazar no di góror maze, Allah, mahfil aizon goijjé de juwan ólor, Allah, dilor moksud arman ól fura gorí de Allah. Allah, tui fuainnúnor rizik sirat gáre farot gorí de Allah. Ze ze bebsa gore, bebsar maze borkot de Allah. Allah Rabbul Alamin, tarár ma baf, dada dadi, nana nani, ór óri, 11 bái boin ól zedún mori giyé goi, beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Rabbul Alamin, tarár 11 zedún musibotot asé, beggúnore musibotottú halas gorí de Allah. Tarár 11 bái boin ól femili maze zedún biyaram asé, biyaram ólor biyaramore cefa gorí de Allah. Allah, tarár gór gór nomaz foriya, zikir goriya, telawot goriya, faida gorí de Allah. Rabbul Alamin, aijja tarare ettefak diyanore zoriya banai, fura Ruáinggare ettefak óibolla toufik de Allah. Allah, tarare ettefakore zoriya banai, Arkanor zominore Ruáinggar hókor maze azad gorí de Allah. Allah, tui añárare Arkanolla kobul gorí lo Allah. Allah, tui añárare kuttar mora no mari, Allah, tor rastar maze cóhid óibolla beggúnore toufik de Allah. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. اللهم ارزقنا شهادة في بلدك. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. Allah, aijja wazor mahfil ayojon goijjé de juwan, gura, bura, ma boin, zedúne hissá loiyé, Allah, tará ze tiya foicá aijja hóros goijjé, beggúnor nemul bodol ata forma Allah. Sarbilla bála amol tarare beci beci goríbolla toufik de Allah. Hás gorí tarare ettefakore Allah bundar bútore rakí, sámne bosóre eilla cúndor gorí mahfil ayojon goríbolla tarare cúzuk gorí do Allah. Hás gorí ze báiyor góror maze mahfil loiyé, añár bada Muhammod Salam sábor góror zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, ibar góror maze nurani amol foida gorí de Allah. Ibar fuainore ma babar hédmotgar, wafadar banai de Allah. Allah, ibar góror maze nomaz foriya, zikir goriya foida gorí de Allah. Ruáinggare bukot loi diyanore zoriya banai, báiyor bebsar maze borkot de Allah. Ibar ruzi rozgarore farot gorí de Allah. Ibar mori giyé de murubbi, ma baf, dada dadi, nana nani, ór óri táile beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Allah, Ruáinggar borbad cóttinore zoriya banai, Allah, ibar femili só beggúnore jonnotot zaibolla toufik de Allah. Allah, añára beggúnore Horomaine Corifainor ziyarot nosib forma Allah. Allah, Ruáinggalla umra bon ói giyé goi, hójje Baitullah bon ói giyé goi. Allah, umra de hójor ham goré de báiyain ólor dilor maze Allah, Ruáinggar muhabbot foida gorí di, fura Ruáinggare umra de hójot zaibar surot foida gorí de Allah. Ruáinggalla buli hójor rasta kúla gorí de Allah. Allah, hás gorí Bangladecor zonogon, sorkar, beggúnore umra de hój goríbar toufik de Allah. Tanar fuañti Ruáinggare fuañti fuañti hójot nibolla toufik de Allah. Allah, añárare kobor azab, jahannamor azabottú basai raikko Allah. Arkanolla cóhid óiye de bái bondú ólor gunáre maf gorí de Allah. Arkanolla mehénnot gorí de tarár rizikore farot gorí de Allah. Allah, añárare kobor azab, jahannamor azabottú basai, Jannatul Ferdousor girós boni añárare duniyaittú zaibolla toufik de Allah. Ze bái boinan duar maze córik óiye, Allah, añára, Allah, beci norom gorí magir. Allah, tui saile maf gorí di faros. إن الله يغفر الذنوب جميعا. إنه هو الغفور الرحيم. Allah, tui noóile guná maf goróiya zat. Allah, añárar mojlisottu uçíbar age age Allah, tui añárar dua córik óiye de ma boin, cóñço boro, juwan bura, beggúnor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, añáráre moribar somot لا إله إلا الله محمد رسول الله kolima córif fori fori duniyaittú zaibálla toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا